Dolls pakub riideid, mis toovad inimeste ellu võib-olla killuke positiivsust. Meile meeldib teha just selliseid asju, mis on kaua püsivad, funktsionaalsed ja kindlasti teevad inimesi ka ilusamaks. Me usume, et selleks, et täna üldse konkurentsis püsida, on tööstuse digitaliseerimine hädavajalik. Me oleme digitaliseerinud kogu protsessi alustades disainist, kuni lõpetades tootmisette valmistamiseni. Tallinn Dolls tunneb selgelt tegelikult ka vastutust, kui me oleme tootja. See tõttu me tahame hästi palju mõelda keskkonnale. Me teemegi just neid digitaalseid ettetellimise kampaaniaid, et aru saada, mida on mõtet toota ja mida mitte. Meie energia tuleb päikese paneelidelt, seega Tallinn Dollsi tooted on toodetud päikese energial. Võib-olla siis see kajastub ka meie toodetes, et need on headest tingimustes toodetud.